Aduh, kalah lagi gua. Bete buat gue ini, main gini mulu, kalah mulu. Ah, Jangan main gitu-gituan, habis lu. Wah, ngapa emang? Ya. Kagak ada kerjaan lagi. Mending lu ikut Haji Bojot noh. Ngapain? Dagang sapi kurban buat besok. Iya ya, mau lebaran haji nih ya. Ya, banyak duitnya lu dia. Saya lupa dan Eh, kita minta komisi ntar. Ayo. Bener lu ya? Minta duit. Iya. Tambahan minuman. Eh, Ada ngapain di sini lu? Kurang ajar lu. Kagak. Iya, Ini gua buat minum nih. Kagak ada duit. Epon, Epon, Epon. Eh, jangan, Bang. Jangan. Jangan pada lu. Ampun, ampun, ya, bawa dah, bawa dah. Ya, ampun, ampun, ampun. Kabur. Aduh, kacau banget dah. Gimana sih yang di bawah? Ini bagaimana ini? Eh, dan kabur bae dia. Alhamdulillah buat tahun ini bisa jualan korban tinggal satu lagi. Tuh makan, biar gemuk lu timbangan lu. Assalamualaikum, makan. Salam. Eh, lu tumben amat nih ngapa ini? Emang enak, Ji. Iya, dagang sapi sama kambing lagi rame. Lah kalau kita nih tadi habis dirampok, HP kita semuanya habis dibawa. Apa mau gimana? Gua nggak tahu dah tuh sama orang. Hancur dia pokoknya. Orangnya mau gimana? Eh, pokoknya ciri-cirinya pendek, pakai topi koboi, itu yang satu pakai topi bawa-bawa pistol, Pak Ji. Wah, udah mulai kagak aman nih kamu nih. Cari deh yuk. Ayo dah, Oh, cari. dah. Iya. Ayo cari deh yuk. Mana? Sono kali ya? Kaburnya kemana? Sonoin tadi. Udah deh yuk, cari yuk. Iya dah, Cari cepetan. deh. Yuk. Yuk. Bang, mantep dapat dua kita. Oke deh, buat nambahin minuman kita. Jadi, Siap. tapi aman ya. Aman, ada gua selalu aja. Ntar tambahin jual handphone buat beli minuman. Iya, Saya yang siap. jual. Oke. Nanti duit saya kasih abang. Siap. Buat Mantap. Mantap buat happy-happy sama cewek dah. Tuh. Iya, bukannya tuh yang nyolong handphone. Oh, ini dia ini ternyata. Ini dia nih malingnya nih. Wah. Oh, Eh, lu. Maaf, Mang. Ah, yang nakal banget lu. Ini mah. Ini siapa ini? Gua gak kenal ya tuh. Pulangin handphone orang. Ini handphone. Ini sih. Maaf, Bang. Ah, elah lu. Maaf, maaf. Ah, pulang, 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 pulang. Maaf, Eh, Pak. emang begini. Ini ponakan gua bawa. Ini nih capung jarum gua kagak tahu mau ngapain, terserah lu dah. Ini jajarin ini. Ah, elah lu. Lu makan Pak Haji. Eh, ini nih. Ini dia nih, kita apain ini nih? Kita bawa, kita ikut sono no. Yo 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 yo. Ini lo. Ini lo diem-diem. Ampun. Bar. Sebaru nunggu Pak Haji, mending kita seksa dia. Ampun, Bang. Kita ikat, ambil tali, Bar. Ambil tali, ikat. Ampun, Oke, Bang. diem-diem sini lo. Ampun, Bang. Kau banget lo. Ampun, Bang. Lo, lo. Ini. Ya, diket aja. Ampun, Bang. Pegang, pegangin. Bang, ampun, Bang. Ampun, Bang. Woi. Badannya semuanya ikat. Sono, pegang sono. Buka celananya, Bro. Buka celananya. Celananya. Ya. Panjang. Ampun, Bang. Enggak lo. Buka celananya nih. Udah, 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 udah. Udah, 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 sianan. Mampus anak orang. Eh, sekarang lu gua tanya lu anak mana lo? Anak sini, Bang. Belagu-belagu di kampung gua lo. Eh, panjangin habis. Udah, udah. Eh, bok, sekarang begini, bok ke rumah RTB. Yuk, bok RT, buka, buka, buka. Udah, biarin lo. Awas lu sekali-kali lagi lu. Ah, elah nak, orang sini lagi nakal. Aduh. Capret juga lo. Buka, buka, buka. Ampun, Bang.